Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni i zapraszam Was do zrobienia razem ze mną sernika przepysznego z rosą. Mam tu już podzielone składniki. Nie przerażajcie się, że jest tego tak dużo. Wszystko zaraz ładnie Wam wytłumaczę. Tu są składniki do ciasta, a do niego jest nam potrzebna mąka. Tu mam już przesianą 30 dekogramów mąki razem z 1 łyżeczką proszku do pieczenia. Do tego jest nam potrzebna pół kostki margaryny. Mam tutaj 1 całe jajko i 2 żółtka, cukier 10 deko i cukier waniliowy. Natomiast tutaj już mamy przemielony przez maszynkę ser biały, twaróg 1,5 kg. Tutaj mamy cukier, jajka, a tu jest nam potrzebne 2 całe jajka i 5 żółtek. Białka z ciasta i białka z sernika będą nam później potrzebne do ubicia piany i te wszystkie białka wrzucamy do jednej miseczki. Olej, mleko, budyń, cukier waniliowy i w zasadzie wszystko. Sól do posolenia, odrobiny ciasta oraz piany. To co? Zaczynamy. Zaczynamy od ciasta, czyli mąka przesiana, przesiany cukier, proszek do pieczenia. Dodajemy do tego 10 deko cukru, cukier 1 waniliowy, 1 jajko i 2 żółtka, oraz margarynę. A mam tutaj pół kostki margaryny. Jakby ktoś nie wiedział ile czego, oczywiście wszystkie składniki będą w opisie filmu. Teraz to musimy wszystko zagnieść. Już mamy ciasto zagniecione, wszystko się ładnie połączyło w jedną kulkę. Teraz to ciasto wyłożymy na blaszkę. Blaszkę mam już wyłożoną papierem do pieczenia. Teraz tak sobie troszkę powiększę to nasze ciasto i równomiernie rozkładamy na blaszce. Ciasto wyłożone, teraz sobie odkładamy i zabieramy się za masę serową. Do masy serowej potrzebujemy, jak już wcześniej mówiłam, 5 żółtek i 2 całe jajka. Półtora szklanki drobnego cukru. I to wszystko teraz będziemy ubijać. Masę jajeczną mam już tutaj podbitą. Dajemy jeszcze cukier waniliowy. Możemy dać razem z cukrem, ale mi się oczywiście zapomniało o nim. Gdzieś tutaj schowane leżało. Więc wsypujemy cukier waniliowy. 2 opakowania takie małe. I jeszcze chwilę ubijamy. Jajka ubite. Teraz dodajemy po trochę sera. Będziemy dalej ubijać.
A w międzyczasie włączamy piekarnik na 180 stopni górę-dół, żeby nam się już nagrzał. Jak mówiłam, ja mam twaróg przemielony przez maszynkę, ale równie dobrze możemy użyć takiego z wiaderka. Tu jest 1,5 kg sera. Ser już jest zmieszany razem z naszymi jajkami i teraz dodajemy 2 budynie, 40 gram. Ja mam tak troszeczkę gramowo mniejsze, więc dam 2 i do tego dołożę jeszcze 2 łyżki z trzeciego. Dolewamy pół szklanki oleju. Oraz będziemy dolewać pomału pół litra mleka. I mieszamy. Co jakiś czas ściągamy z ścianek bocznych ser i dalej będziemy miksować. Nasza masa serowa jest już gotowa. Proszę bardzo, widzicie, ona jest dość rzadka, ale tym się nie przejmujemy. Wszystko ładnie nam się połączyło, cukier ma się roztopić i teraz wlewamy tą masę na nasze ciasto. Nie przejmujmy się, że ono jest rzadkie. Teraz tak potrząśniemy, żeby było równomierne i wkładamy do nagrzanego piekarnika 180 stopni na 40 minut. Piekarnik włożyłam już do piekarnika i tak za gdzieś mniej więcej za 38 minut ubiję białka z cukrem i wyłożymy to na nasz sernik, który jeszcze będziemy później dalej piec. Zostało nam 2 minutki do końca czasu, więc wlewamy białka. Mamy ich tutaj 7. Szklanka cukru drobnego lub cukru pudru. Odrobina soli. I teraz to wszystko ubijamy. Białka już mamy ubite. O, bardzo dobrze, nie wylatują. Całą teraz tą pianę dajemy na sernik. Jak widzicie, nasz piekarnik coś zaszwankował i tutaj mam więcej przypieczone, ale to się tym nie przejmuje. Teraz wykładamy naszą, można powiedzieć, bezę.
że to nie będzie bezowe, tylko taka super pianka. Teraz równomiernie tę piankę musimy rozprowadzić. Już mamy równomiernie rozprowadzoną. Teraz mam tutaj taką szpatułkę z wycięciami. Jeżeli nie macie, możecie to zrobić widelcem. I robimy takie śleczki. Możemy też łyżką tak delikatne takie fale zrobić. To już wszystko zależy od waszej wizji. O, zobaczmy. Wyszły nam takie fale i teraz wkładamy do piekarnika na 20 minut. Moi kochani, sernik upieczony. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Zapomniałam jeszcze wam powiedzieć, że jak wkładamy do piekarnika razem z tą pianą, to zmniejszamy temperaturę na 150 stopni. Rosa nam wyjdzie tak za około pół godziny i powinniśmy go kroić dopiero najlepiej następnego dnia, jak on już jest całkowicie wystudzony i wtedy też najlepiej smakuje. Witam następnego dnia. Nasz sernik już ostygł. Zobaczcie, jaka piękna rosa wyszła. Cudnie. Sernik jest kremowy, pyszna pianka z rosą. A teraz z wami się żegnam. Zapraszam na następne filmiki. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. Cześć!